penggunaan bas listrik ini memang jauh beza berbanding dengan bas diesel daripada pelbagai aspek, daripada segi maintenance, daripada segi model yang diperlukan untuk menggerakkan bas ini, dan bas listrik ini mendapat permintaan yang tinggi di kalangan masyarakat di Jakarta. Bas listrik buatan daripada PT Inka telah dilakukan uji coba di Jakarta. Semasa uji coba yang dilakukan di Jakarta, tujuannya adalah untuk mengetahui performan bateri dan juga motor, dan sebaliknya pada road operational Trans Jakarta yang akan dilakukan operasinya di sekitar Jakarta, di mana bas listrik ataupun e-inbox produksi yang dihasilkan oleh PT Inka Pesero, dia kembali melakukan uji cuba operasional. Kali ini pengujian dilakukan di Jakarta dengan melibatkan pihak Trans Jakarta, di mana pengujian ini bertujuan untuk mengetahui sejauh mana performan bateri ataupun motor yang terdapat dalam bas listrik tersebut. Semasa uji coba, bas ini telah mendapat sambutan yang begitu menakjubkan daripada kalangan pelanggan, di mana 100 orang yang menaiki bas ini satu hari. Semasa uji coba, bas ini mampu untuk bergerak kurang daripada 4 jam, iaitu jarak di dalam lebih kurang dalam 250 km satu hari apabila bas ini digunakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again to my YouTube channel. Yang baru saja masuk ke channel Musa bin Muhammad Dirin, jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Dan yang sentiasa menonton video di channel aku ingin mengucapkan ribuan terima kasih. Kamu memang awesome, memang terbaik guys. Dan aku sentiasa mendoakan semua di luar sana agar diberi kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan seharian dan dibukakan pintu-pintu rezeki kita. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, hari ini kita akan tengok sedikit info berkaitan dengan Indonesia telah melakukan satu uji cuba terhadap bas listrik buatan daripada PT Inka ini. Dalam uji cuba ini adalah untuk mengetahui performan bateri yang digunakan dan juga motor. Secara general dia adalah untuk mengetahui performan sejauh mana bas ini boleh bergerak dan juga sambutan di kalangan masyarakat khususnya di Jakarta. Dan daripada data yang diperolehi semasa uji coba bas listrik ini telah dilakukan, ada 5 data yang diperolehi semasa uji coba ini dilakukan, di mana yang pertama adalah kecekapan maksimum, di mana bas ini boleh berjalan sejauh 90 km per jam. Di mana yang kedua adalah max credibility mencapai sebanyak 14%, di mana yang ketiga adalah pengisian daya tahan terhadap kenderaan terhadap bas ini adalah 3 jam sehingga 4 jam. Dan yang keempat adalah mengenai jarak tempuh sekali cas. Bermaksud di sini apabila bas ini dicas sekali, dia boleh berjalan sejauh 200 km. Dan yang kelima, yang terakhir sekali adalah mengenai bisingan rata-rata yang bermaksud 71B1, stesen-stesen yang dilalui oleh bas listrik ini. Pada kali ini, bas inbox ni merupakan tanpa menggunakan minyak, hanya menggunakan cas elektrik yang diperlukan untuk menggerakkan bas ini. Jadi daripada uji coba yang dilakukan, bas ini menunjukkan performan yang cukup baik, memberi data seperti apa yang PT Inka perlukan dan mendapat sambutan yang begitu ramai sekali terhadap masyarakat khususnya di Jakarta sendiri. Di mana pada saat ini PT Inka telah menawarkan e-inbus ukuran 8 meter ke Trans Jakarta, di mana Trans Jakarta ini uji coba ini tentatif dia bermula pada 23 Disember pada tahun lepas 2020 sehinggalah pada tahun ini 6 April tahun 2021, di mana pra pengujian dia sendiri dilakukan selama 2 minggu dan kemudian dia dilanjutkan lagi dengan ujian operasional selama 3 bulan. Untuk pengetahuan semua di luar sana, bas listrik inbus ni merupakan kerjasama PT Inka Pesero dan juga Tron E daripada Taiwan sebagai kerjasama komponen daripada drivetrain dan juga bateri bas, serta Piala Mas dan daripada Malang sebagai kerjasama untuk menghasilkan bas listrik. Ikut daripada sumber, untuk bas listrik ini diperlukan untuk dicas menggunakan elektrik. Waktu yang diperlukan secara maksimum adalah diperlukan 3 sehingga 4 jam untuk mendapatkan 200 km
untuk perjalanan bas listrik ini. Dan pada tahun lepas, PT Inka dan juga Perusdah di Bali telah membuat satu kesepakatan ataupun kerjasama untuk melibatkan perusahaan umum pengangkutan penumpang di Jakarta, PPD. Dalam kesepakatan ini, dia mengenai dengan transportasi perkotaan di wilayah provinsi di Bali. Projek ini dimaksudkan dia meliputi terbatas untuk menghasilkan transportasi bas listrik di wilayah provinsi Bali. Dan kalau kita tengok keunggulan lain daripada bas listrik ni adalah secara efisien dia daripada segi maintenance ataupun konsum bahan-bahan bakar, di mana bas ini lebih efisien sebanyak 58% berbanding dengan bas yang menggunakan bahan bakar diesel. Di mana data ini didapat semasa pengujian yang telah dilakukan oleh e-Inbus daripada lintas di dalam kota dan juga di luar kota yang menggunakan tol dengan jarak 122 km. Mana pemakaian rata-rata dalam 1.4 km ataupun kilo per watt. Untuk mendapat operational kilo per watt 0.71 didarabkan dengan 1650 km per watt, dia akan mendapat dalam 1171 km. Dan juga pemakaian bas diesel ini dapat menempuhi jarak 3 km per liter dengan solar per liter dia sebanyak RM9,300 per liter. Kan bahawa jumlah operasional per kilometer di sini adalah 0.3 kita darabkan dengan RM9,300 per liter dan kita akan dapat hasil 2,790 km per liter. Dan juga maintenance yang lebih efisien daripada bas listrik ini boleh mencapai sehingga 49% berbanding dengan maintenance bas menggunakan bahan bakar diesel. Bas listrik ini pernah disampaikan pada maintenance forum pada tahun 2018 yang disampaikan di Serbia, di mana kedua bas ini dijalankan sejauh 250 km per hari, di mana hasil perbandingan yang daripada jumlah maintenance bas yang menggunakan bahan bakar diesel menggunakan €396 ataupun 6.7 juta rupiah, dan bas listrik €201 ataupun 3.4 juta rupiah. Daripada data yang kita nampak tadi, dia menunjukkan perbezaan yang cukup jauh di antara bas listrik dan juga bas yang menggunakan bahan bakar diesel, maupun daripada segi maintenance dan juga daripada segi kos, iaitu sama ada digunakan diesel ataupun digunakan cas. Jadi kesimpulan dia, apa yang kita dapat nampak di sini, penggunaan bas listrik ini memang jauh beza berbanding dengan bas diesel daripada pelbagai aspek, daripada segi maintenance, segi model yang diperlukan untuk menggerakkan bas ini memang jauh beza. Bas listrik ini mendapat permintaan yang tinggi di kalangan masyarakat di Jakarta. Daripada uji coba yang telah dihasilkan ini menunjukkan bahawa indikator dia adalah maintenance dan juga kewangan yang diperlukan untuk menggerakkan bas ini memang seperti apa yang PT Inka perlukan. Jadi untuk melaksanakan bas listrik di Jakarta ini mendatangkan hasil yang terbaik sekali untuk masyarakat, khususnya di Jakarta yang tidak lama lagi akan ke Bali, akan mendatangkan banyak kebaikan ataupun banyak manfaat kepada khususnya terhadap ekonomi dan juga masyarakat di Indonesia. Apapun kita mendoakan agar bas listrik ini dapat pakai oleh masyarakat sendiri dan dapat digunakan secara maksimum oleh masyarakat di Indonesia sendiri, khususnya di Jakarta dan tidak lama lagi di Bali, di Indonesia. Guys, untuk hari ini itu saja sedikit info berkaitan dengan uji coba bas listrik yang telah dilakukan di Jakarta. Oke guys, untuk hari ini itu saja sedikit info, dan jangan lupa untuk klik button subscribe, like dan komen di bahagian komentar di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you the next video.